Halo guys, hai semuanya, hai hampa, bertemu kembali ya, berjumpa lagi banyak dengan Bang Yusuf guys. Apa kabar ya? Semoga kabar Anda semua baik-baik dan dalam keadaan sehat. Seperti biasalah, Bang Yusuf akan belanja lori-lori Honte Nona. Jom kita terus aja. Bang, tanahnya satu bang. Abang lori belanja Hon. Haha, tuh dia lori dah. Kita dengar. Oke, semoga dimurahkan rezeki bang. Oke, video seterusnya. Lori apa ini ya? Suaranya sudah menderum ya. Wih. Oke guys, video seterusnya nih. Tenan bang, tenan net. Oke, video seterusnya ini guys. Ini dari Papa Degil. Goyang bang, ayo. Nih, oh itu dia. Oke, hati-hati di jalan bang. Semoga selamat sampai destinasi. Udah minggir dia. Dijemput Inara kok kami. Ya. Wow. Itu tadi guys ya, lori-lori Honte Nonet Malaysia. Wow, cukup meriah dan bawahnya luar biasa ya. Oke guys, cukup sampai di sini ya. Jumpa lagi di next video dengan abang-abang lori atau video-video yang menarik lainnya. Assalamualaikum dan bye-bye semuanya.